ДураберкӀули саби МяхӀячкъала. Салам, хӀер талмагъуни. ИшбархӀи июнна 2, хамис бархӀи саби. Даргала мезличил передачаби дехӀдирхьулра. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирадти хабурти. Июнна 2-личиб нушала республикализи гӀяхӀладли бакӀили саби Россияла Пачалихъла Думала депутатунала кьукья. Делегациялизи кабурхули саби «Цаси Россия» бикӀуси фракцияла руководительла заместитель Дмитрий Савельев, Пачалихъла Думализибси халкьани-ургарти масъултази бузуси комитетла председательла цаибил заместитель Светлана Журова, Пачалихъла Думализибси вегӀдешла масъултази бузуси комитетла председательла заместитель Владимир Афонский, Пачалихъла Думализибси жамигӀятла цалабяхъунала ва динна организациябала комитетла председательла заместитель Ольга Казакова. Илдачил барх нушачи гӀяхӀладли бакӀили саби Пачалихъла Думализибси миллатунала масъултазиб бузуси комитетла председатель ХӀяжибет Сафаралиев, Пачалихъла Думализибси экономикала, политикала, инновациябала ва предпринимательдеш гьаладяхӀ диркахънила масъултазиб бузуси комитетла член Мурад ХӀяжиев, вегӀдешла масъултазиб бузуси комитетла член МяхӀяммадкьади ХӀясановра. Делегация республикала бекӀ Рамазан ГӀябдулатиповличил гьунибаибсири. Илини бакӀибтази республикализибси политикала, бекӀахъудила ва экономикала агиличила бурули умутбихьахъиб. Россияла Президент Владимир Путинни гьаладихьибти сиптаби ва дарсдешлуми таманни гьунчидикахъили диъниличила, Дербент шагьар 2000 дус бирниличи хӀядурдеш бирниличила ва депутатуни жибарибтири шагьарла юбилейла шадлихъуназир бутӀакьяндеш дарахъесра. ГӀур депутатуни гьунибаибтири Дагъиста Халкьла Собраниела Президиумла члентачил. Парламентла председатель Хизри Шихсаидов гӀяхӀлас разили гьуниваили буриб. Пачалихъла Думала депутатуни нушачи бакӀнила халаси кьадри лебси саби парламентуни-ургарти бархбасуни уржахънила, федеральный ва регионтала законти дузахънила, законна хьулчиличир сиптакардеш дакӀудирнила, сарира адамтала гӀямрула шуртӀри къулайдирахъниличи дяхӀчиаибти. Масала, нушани хӀядурбарибси законна проект леб, сунезибра тӀутӀилизирад продуктуни дурайънилис лицензия нушала нушани кайсес ихтияр лебси. Ил биалли, республикалис ишбархӀилизиб дебали мягӀничебси документ саби. Илала дурабад, Шихсаидовли Халкьла Собраниела кабизличила ва илала бузериличила, республикала пачалихъла органтачил уржибси бархбас кабизахъниличилара бурибсири гӀяхӀлази. Делегациялис бекӀдешдируси Дмитрий Савельевли Дагъистайзибадти чула гӀяхӀлас гӀяхӀти гӀяхӀялдеш дарнилис баркалла багьахъур. Пачалихъла Думализирти Дагъиста шайзибадти депутатунани чула бузери ункъли тӀашбатурли, избирательтачил гьуниваэс имкантира дургули сари, викӀи Савельев. Республикализир кадиркути дарсдешлуми дебали халати сари, хаслира юртани дирнила, чулира халкьла гӀямрула даража гьалабяхӀ бикнилис бекӀлидеш дирути. ГӀур Савельевли Пачалихъла Думала ургала хъарбаркь таманбирули, Хизри Шихсаидовлис Пачалихъла Думала шайзибад парламентаризм гьалабяхӀ биркахънилизир диахъубти сархибдешуни бикӀуси хӀурматла лишан бедиб. Гьунибаъниличиб илкьяйдали гъайбухъунтири Пачалихъла Думала депутатуни Светлана Журова, Ольга Казакова, Владимир Афонский ва Дагъиста Халкьла Собраниела депутат Людмила Авшалумова. Гьунибаънила гӀергъи Пачалихъла Думала депутатуни Дагъиста Халкьла Собраниела председательла цаибил заместитель Юрий Левицкийличил варх Россияла халкьанала гьалмагъдешла музейлизи вякьунтири ва илав музейла заведующая Екатерина Битковскаяни гӀяхӀли ВатӀана черяхӀти дургъбала дусмас Дагъиста халкьанала миллатла культурала экспозициябачил тянишбарибтири. ГӀяхӀлани хӀердарибтири декӀар-декӀарти миллатунала музыкала ваяхӀ, суратунала выставка ва миллатунала палтуртала лабораториялизира илди вякьунтири. Июнна 3-личиб Рамазан ГӀябдулатиповли Дербент шагьарла администрацияла бекӀ Азади РахӀимовличил гьунибаъла дураберкӀиб. РахӀимов ил къуллукъличи вакӀибси сай Дербент шагьарла собраниела депутатунани майла 22-личи викӀибхӀели. Гьунибаъла ибхьули Рамазан ГӀябдулатиповли буриб, къуллукъличивси руководительличиб чебси саби халкь сунечи бирхаахъес, руководительла жавабкардеш диахъес ва бузери гӀягӀниси тяхӀярли тӀашбатес или. Дербент шагьар вайси агиличи викахъибтачи къаршили къиянси хӀянчи барес гӀягӀнили виъниличи хӀерхӀеили, хӀу ил къуллукъличи вакӀниличил уркӀи-уркӀилавад мубараквирулри, бурибсири Рамазан ГӀябдулатӀиповли Азади РахӀимовличи. Гьанна хӀела гьала тӀашбизурси масъала саби Дербент шагьар ишхӀелла жураличи бикахъни ва ил гӀяхӀлас дебали дигусили бетаахъни. Дербент Дагъиста ва арагӀебли Россияла историялашалси хазна саби. Ил багьандан шагьарлис бекӀдеш дарни халати жавабкардеш лерси хӀянчи саби. Муниципальный органтани шагьар гьалабяхӀ биркахъниличи халаси пикри бяхӀчииэс, республикала бургас биалли, илар дурадуркӀути хӀянчилис гьарра шайчибад кумек гӀеббаахъес гӀягӀнили саби. Или биубхӀели, сагали викӀибси руководительлис Дербентла депутатунала корпусличил уржибси бархбас кабизахъурли, чула мурадлумасцун хӀянчи бирутазибад администрация умубарес гӀягӀнибиркур. Шагьар къулайси агиличи биркахънилизиб гьанна бузули саби Москвализибадти, Пятигорсклизибадти ва МяхӀячкъалализибадти адамти. Дербентла гьалабла бургани биалли, ишра или буреси сегъунсилира хӀянчи барили ахӀен. Ил багьандан гьаннала гӀергъи шагьарла халкь дурадуркӀути хӀянчиличил ва юбилейличи бируси хӀядурдешличил тянишбирес гӀягӀнити саби. ЖамигӀятла ва квартальный советунала кьадри ахъбуцесра чебиркур. Шагьарличи халаси пикри бяхӀчииули сай Россияла Президент Владимир Путиннира. Илини 2012-ибил дуслизиб Дагъистан Республикала Дербент шагьарлис хьулчи кабихьибхӀейчирад 2000 дус дирнила байрам дурабуркӀнила хӀякьлизибси указ къулбасбарибсири. Улкала бекӀла сипта хӀясибли Дербент чесагабарахъес 1 миллиард къуруш арцла декӀардарибти сари. Баягъи ил мурадлис нушала республикала правительстволира 400 миллион къуруш арцла декӀардарили сари. Илини иргъахъуси саби нушаб Дербент къулайси агиличи бикахъес гӀягӀнили биъни. ГӀур Рамазан ГӀябдулатӀиповли шагьарлизир дурадеркӀес гӀягӀнити хӀянчила чебкадра бурибсири. Гьунибаъла ахирличи бикибхӀели, Азади РахӀимовли журналистунала суалтас дурусти жавабти чардатур. Дагъиста правительствола председательла цаибил заместитель Анатолий Карибовли Россияла гӀилмула организациябала федеральное агентствола руководительла заместитель Александр Степановличил гьунибаъла дураберкӀиб. Ил агентстволи улкала пачалихъла органтала кьялилизиб гӀилмула, багьудила, арадеш бихӀнила ва агропромышленный комплексла ихтиюрти мяхӀкамдирнила ва илдас пачалихъла кумек гӀеббиахънила хӀянчи къелгӀердикути сари. Агентстволизиб ихтияр лебси саби федеральный кьадрила вегӀдешлизи кадурхути организациябас бекӀдеш диресра. Агентствола бузерилисцун чебиахъуси саби Россияла правительствола органи. Нушачи гӀяхӀъладли бакӀибтас разили гьуниваили, Анатолий Карибовли республикализир кадиркути халати, хаслира гӀилмула шайчирти дарсдешлумачила бурибсири. Илала дурабад, Рамазан ГӀябдулатӀиповли хъарбарни хӀясибли, Дагъиста кадровала центр акӀахъубли саби, сунезирра муниципальный районтала администрациябала бургала заместительтас ва шагьуртала округунала бургас багьуди кайсахънила курсани абхьибти. Илдигъунти проектуни гӀямрулизир детархахъниличи республикализи гӀилмула хӀянчизарти битӀикӀнилира халаси кьадри лебси саби, викӀи Карибов. Гьунибаъниличи гъайухъунси шила хозяйствола министр Шарип Шариповли нушачи гӀяхӀъладли бакӀибти Россияла гӀилмула организациябала агентствола хӀянчизартачил ил агентстволичила, Дагъиста экономика гьалабяхӀ биркахънила ва вегӀ гьалабси яргалис гьунчидикахъес гӀягӀнити масъулти арзес уржибси бархбас кабизахъалли, гӀяхӀти имканти алкӀан илира бурибсири. Гьунибаъниличиб бурили кьяйда, гьанна нушала республикализиб федеральный кьадрила гӀилмула организацияла 17 подразделение дузули сари. Александр Степановли буриб Дагъистайзир регион-ургабси гӀилмула центр акӀахъес асубирниличила. Илкьяйдали гьунибаъниличир пикридарибтири федеральный лебдеш мяхӀкамбирнила ва ил сабухъчебли пайдалабирнила, челябкьлализир абхьес гӀягӀнити гӀилмула организациябала схемара. Мегьла гьундурала халкьани-ургабси союзли, лебил дунъяла мегьла гьундурала сообществоли, Европала Союзла комиссияличил ва ООН-низибси Европала экономикалашалси комиссияличил варх мегьла гьундурачир кадиркути бехӀемцӀуни хӀедиахъес багьандан, ишдусла июнна 3-ибил бархӀи мегьла гьундурачиб урехи хӀебирахънила халкьани-ургабси бархӀили багьахъурли саби. Илгъуна сипта дунъяла дахъал улкназиб гӀеббуцили саби. Россияла мегьла гьундури бикӀуси акционертала гьаргси обществоли халаси пикри бяхӀчииули саби мегьла гьуни байбирхъни къелгӀеббикнила масъалаличи. Ил масъала хасбируси саби мегьла гьундурла техникалашалси аги гӀяхӀбухъахъниличи ва гьундурачир бехӀемцӀуни кадиркни камбиахъес багьандан техникала ваяхӀ пайдаладирнилис. Аммаки мегьла гьундури дайдирхъути мераначибси аги ункъли ахӀен ва ил анцӀбукьли дахъал зигаръала алкӀахъули сари. Арбякьунси дуслизир мегьла гьундурачир диути бехӀемцӀуначибли 101 адам зарайзи бикибтири. Илдазибад 25 адам алхунтири. Мегьла гьундури дайдирхъути мераначибси аги гьачамлис вайси даражаличиб кавлули саби. Россияла мегьла гьундурала хӀянчизарти бехӀемцӀуни дахъал дирниличи зигарбикӀули биалра, аги барсбиахъес имканбикӀули ахӀен. Масала, Северный Кавказла мегьла гьундурала МяхӀячкъалала отделениели мегьла гьундурала 95 мерличир гьуни байбирхъути дякьяни кадихьибти сари. Илдазирад 54 байбяхъуни бекӀсигъуна гьуйчир сари. Лерилра илди байбяхъуначиб урегал дежурныйли хӀеруди бузахъуси саби. 54 байбяхъ биалли, автоматикала сигнализацияличил дузути сари. Ишдусла июнна 1-лис нушала регионна мегьла гьуни байбирхъути мераначиб урегал бехӀемцӀ кадикили сари. Илдачибли шел адам зарайзи бикибтири. Илдазибад кӀел алхунтири. Арбякьунси дусличил цугуцибхӀели, нушала регионнизирти мегьла гьундурачир кадикибти бехӀемцӀуни арбякьунси дуслизиричир ца анцӀбукьла имцӀадиубли сари. Илдигъунти бехӀемцӀуни хӀедиахъес багьандан, Россияла мегьла гьундури бикӀуси акционертала обществоли Къизларла ва МяхӀячкъалала мегьла гьундурала участокуначиб бузахъес имцӀати хӀянчизарти тӀалаббарили, гьундури ремонтдирнила хӀянчира дурадуркӀули сари. Нушала ва дурала улкназирадти хабурти. Июнна 3-личи Россияла Президент Владимир Путинничил Шанхайла организациялизи кадурхути улкнала дурала къуллукъунала министртала гьунибаъла бетерхур ва иличир Индия ва Пакистан ил организациялизи кадурхахънила челябкьлала масъулти пикридариб. Шанхайла организация халабаахъни, ил мурад сабри дагла гьунибаъниличиб хӀербарибси халкьани-ургабси проектлизи кабурхахъуси масъалала чебкад. Гьанна Индия ва Пакистан Шанхайла организациялизи кадурхути улкнала бузериличи хӀеруди бузахъанти сари. Илала бузериличил бархбас кабизахъниличи гӀурра дахъал улкни муштартили детаурли сари. Владимир Путинни буриб, Шанхайла организацияла кьадри халкьани-ургаб дебали кьадриласи бетаурли саби или. Гьанна ил организациялизи 12 улка кадурхули сари ва илала хӀурмат бархӀиличи-бархӀи имцӀабикӀули саби. Ил организацияли нушала улкнас дебали халаси кьадрила масъулти хӀердирути сари. Буралли, улкнас урехи хӀебирахънила, терроризмаличи ва наркотикуначил вачар бузахъниличи, кьасчебти такьсирти дурадуркӀниличи къаршили дяв бузахънили. Илди масъулти нушала пачалихъунала экономика гьалабяхӀ башахъниличил дархдасунти сари. Ил багьандан, гьачам гьатӀи хасли бурес дигулра, экономикала мер-муса гьаладяхӀ дашахънила кӀел халати проектла черкад нуша жигарчерли дузулра или. Илди проектуни сари Евразияла экономикала союзла дазурбазиб, сунес архӀяла дарайла гьуни ибси у бедибси, викӀи Россияла Президент гьунибаъниличив. Гьанна Россияли Шенгенна организациялизи кадурхути улкначил бархбас бузахънилис бекӀдеш дирули сари. Ил шайчирти документуни Москвализир далкьаахъурли, ишдусла июль базличиб Уфализиб дурабуркӀуси ШОС-ла саммитличи гьаладихьили дирар. Астраханна ва Волгоградла областуназиб ишди бурхӀназиб дебали дегъ биънили хӀуркӀбазирти шин камдиубли сари ва илди дуцӀрумла ургайс чучирад гамурби дашес бекӀлил асухӀебирнила урехилизир сари. Ишдусла янилизиб биалли, илди областуназиб дяхӀи барибси ахӀенри ва Волга хӀеркӀла шин дебали камдиубтири. ХӀеркӀ алавти посёлокуназир къуюбазирти шин дегъубли, 80000-цад адам шин агнила урехилизиб кавлули саби. Аргъла масъултазиб бузути специалистунанира дегъдеш чебаркьниличила гӀяхӀси хабар бурули ахӀен. Илди областуназибси халаси буцӀардеш сабабли МЧС-ли буцӀардеш даимбирниличила къалабаси багьахъни тӀинтӀбарили саби. ХӀуша лехӀдизурра гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб Аминат ХӀяжиевани ва Саният Шапиевани, режиссер Зайнаб Вагьабова.